Phillips and Olori Mariam don dey get wosa. Since e be say Olori Ronke e no fit to collect Kabiyesi protective charm to do exactly wetin she want make e do for am, there's nothing wey the Ifa wives go do now wey e be say e go shock Kabiyesi anymore. I dey tell una, Mariam know everything about Olori Tobi Phillips' hidden plan. And, you know, e come be as if say something indeed dey fishy. Queen Naomi, you see am say your enemies don dey gang up against themselves. They don start to dey fight the battle. When God dey fight your battle, just kneel down, dey pray. God go expose all their evil plan. Definitely, something is fishy. We dey wait for the next 13 days o, out of the 21 days, to see o wetin go happen, because we don dey hear puke puke say Kabiyesi don gree on the DNA test, and Olori Mariam sef, e no dey wait again. E say e go kukuma open up, make everybody know everybody. The update wey I carry come for una, e dey gbasky o. Grab your popcorn, sit down well, make I give you the update. Mariam don finally speak up. Una welcome back again to my YouTube channel o, my correct correct people. If na the first time wey you dey see this YouTube channel, abeg make you try like this video and make you subscribe to the YouTube channel. If you na a returning subscriber, I thank you well well o. Na you go go go, na im be the real MVP. Okay o, we don hear say Olori Tobi Phillips friend, e don been talk about Olori Tobi before. And e talk say e get one time wey be say dem be dey agree say dem go be dey do surrogate before, abi na dem go do IVF before. Say make Tobi Phillips avoid Kabiyesi and the palace test. Make una remember say throughout the time wey Olori Tobi Phillips been get belle, and Kabiyesi dey invite im own private physician make dem come check Olori Tobi Phillips, no time na im Olori Tobi Phillips gree make Kabiyesi physician test am. My correct correct people, the Ifa wives are too dramatic, and because of say dem get too many things to hide, e don make am dey very very shameful. Say woman wey claim say e get belle born pikin for woman for Kabiyesi, e come get this so much secret wey be say Kabiyesi e go need to do the needful quick so that the matter go dey escalated. We even hear puke puke say Kabiyesi don gree to the DNA test. The dragging don too much. My correct correct people, the matter choke o. Hey, the matter choke. The matter start when Mariam e come discover some kind yamayama thing for the twins wey Olori Tobi Phillips born. Despite Tobi Phillips wey dey yarn say she been carry belle for the Kabiyesi, say she wan go America go born the pikin, say she dey get hormonal imbalance issues, nothing wey dem no talk. To the extent say dem even carry the matter sef, Reverend Esther Ajayi come pray for am. Una dey follow the details na, una know all this information. Mariam no believe anything wey Tobi Phillips dey talk that time, because e know Tobi Phillips well well. She dey ask how Tobi fit born twins without anybody seeing her with belle. Na so na im Mariam talk. Mariam talk say throughout the time wey Tobi Phillips get belle, nobody see am. Nobody see am. Even the Kabiyesi sef, na that early stage of the pregnancy na im Kabiyesi bin see am, that time wey dem do their 1 year anniversary, wey e be say Tobi Phillips wear agbada, na agbada dem dey call that cloth, abi na kaftan, that big cloth wey women dey wear na, na im she wear during their 1 year celebration anniversary. Na only that one na im people come dey ask say wetin make Tobi Phillips dey wear this kind big cloth? Could she have been pregnant? Now Mariam dey talk say na that rumor wey people start to dey rumor about Olori Tobi Phillips pregnant, na im she come, you know, climb on. She come decide to ride on the rumor, make everybody kukuma believe say since she dey wear bubu, she dey pregnant, because Olori Tobi Phillips, she be somebody wey no dey wear bubu before. Rumor don dey fly say Tobi Phillips dey find traditional medicine to bin help am born pikin. At a point sef, she come dey point hand to Queen Naomi, say she wan go stay for Lekki mansion, make Queen Naomi help her with prayers. I don't know how many of us remember that gist. Now, this one don make Mariam think say something dey fishy, and she don dey follow up with Olori Tobi Phillips since. without Toby Phillips realizing. My people, the kind details wey Mariam dey carry come outside, I come dey wonder say where this woman dey get time dey do her business, come dey get time to dey so interested in other people's lives like this. Mariam now wey dey ginger, e don kukuma say Olori Toby Phillips must submit herself to DNA test before she go gree accept the twins. Because if you notice, Olori Mariam, e never do anything to, you know, to welcome Toby Phillips inside the palace. Talk more of to congratulate am for the good thing wey God do for am. I don talk am before, to enter labor room, come outside, born pikin, no be small thing. She dey tell the Ooni of Ife say make dem shine their eye. This one wey be say distraction full everywhere, everybody dey come dey happy for the twins wey dem born. Make e no be say na this one na im go prove the wetin the Brazilian priest talk. Say Kabiyesi go accept a pikin wey no be im pikin enter inside the palace. The alleged information dey very, very shocking. Because if dem don carry that twins wey get different papa enter inside the palace, e go scatter ground o. Oleyin o, oleyin. The gist now dey scatter everywhere as Mariam strong talk dey challenge the authenticity of Olori Toby Phillips claims. Toby Phillips sef, she dey mingle with, you know, different, different people for inside the palace before, and this one dey make many people dey suspect her, because right now nobody dey talk, nobody talk dey reach Olori Toby Phillips body anymore. Dem dey ask where Toby Phillips take carry twins come. Na truly her own twins? Na she really, really born the children? Why she no post anything on top of social media following the belle wey she claim say she get? Shey you understand? Many, many allegations don dey come outside. As tension dey rise, Mariam supporters dey back Mariam up o. Dem say although Kabiyesi no happy unto say Mariam never open up, take greet Toby Phillips, tell am congratulations for the pikin wey im born. But Mariam talk say e get her reasons. And na Mariam don dey sell the idea to Kabiyesi of this DNA test. Say Kabiyesi go need to do DNA test because dem fit to manipulate the result in 13 days. Yes, dem fit to manipulate the result. Because Kabiyesi don be talk say if dem know as dem take carry Tadenikawo enter inside the palace when dem do Tadenikawo own entry, make dem do am like that. This one na e dey give room to, you know, some kind waka. Dem don yarn say make dem check the DNA of this pikin dem before they carry am enter inside palace. And Kabiyesi don dey reason the matter as we take hear. Inside all this palava, Ooni find himself in the middle of gbege wey he no understand how e take start. With Mariam, wey be say himself no gree to welcome Toby Phillips pikin, and with the serious kasala wey she dey drag now come inside palace, plus the matter, in fact, wey the matter dey shake the palace like jellyfish. But Mariam, she no send anybody o. In fact, she dey, if dem wan scatter, if dem wan turn everywhere upside down, make dem turn everywhere upside down, because she really, really ready. But Mariam o, ị ga-ejirikwa nwayọọ. You go small small, because person wey dey live for inside glass house no dey throw stone. Person wey dey live inside glass house no dey throw stone. You sef, you get many, many skeleton in your cupboard. I know say you dey fight the good fight now o, you dey help Kabiyesi secure im legacy. You dey help am make e no carry pikin wey no be im pikin enter inside palace. Yadi, yadi, ya. But then again, you sef, you get glass for your house, make you no dey throw stone. As the wahala dey burst, people dey talk. People don dey react for comment section. I dey tell you, many, many people get so many things to talk. Somebody talk say dem dey wait for the 21 days to see if Kabiyesi go accept the twins or not. Because right now, Kabiyesi na lip service na im dey do wey no dey accept twins. He never take im korokoro eye see the twins. But Mariam and Ronke dey get secret. Even the Iyalaje Oodua, him sef ready to open up about Toby Phillips. Toby Phillips friends, they also get something to talk about Toby Phillips. See, the matter is getting worse. And Toby Phillips, he better prepare and, you know, get ready with her proof. Because if anything, pere go show say these children wey dey call Adesina, Adesewa, Ketaye and Kehinde, Omo Ogunwusi, e come happen say dem no be Omo Ogunwusi. Ewe, kasala go burst o. E go dey too shameful o. E go dey too troublesome o. As in, e go dey too gbasky. My correct, correct people. Some people dey believe say the traditional rites wey dem wan do on top of the children, e go reveal all the things wey e go need to dey revealed. But I no know. I no know. Make una remember say the information wey I dey carry come land for una table na alleged information. No be me talk am, na here I hear am, and as I hear am, na so I package am come informate my correct correct people. Make you let me know wetin you think about this kasala wey Mariam don, in fact, Mariam don carry am dump am for the doorstep of the palace. Make you let me know wetin you think about this one in the comment section. Tolu talk say, I accept, okay, I accept Kabiyesi to do DNA test to Toby Phillips twins. Prophecy of Brazilian seer is relevant here. Oh, exactly. If Kabiyesi bluffed this warning, it may choke him. Oh, very, very true. And cause more headache for him. I no argue with you, Tolu. I agree with you 100%. Because all these things wey dey come up now, wey we dey see now, na wetin the Brazilian seer talk. E talk am pump and plain. And e come be as if say everything wey e talk, na im don dey come to light in our koro koro eye like this. My correct correct people, I wish all of them well o. I wish them well. I no know this kind kasala wey e dey burst. As in so e be say Toby Phillips born pikin, na only one trouble to the other now we dey hear. Make you feel free, make you share your thoughts below in the comment section. Remember, if you never like and share the video, your own self no go spoil. Make you try like and share the video. And make you subscribe to the channel and turn on notification bell so that every time we put out new fresh and spicy update like this, na you na YouTube go first notify. Make you no forget, e dey important, make you like and share the video.